Hace muchos años, en una pequeña estación, Haru y Emiko se amaban y creían que nada podía separarlos. Pero ese día, bajo la lluvia, tuvieron que despedirse porque Haru debía irse a trabajar lejos. Antes de subir al tren, él le prometió que volvería a buscarla, en ese mismo lugar. Emiko confió en esa promesa con todo su corazón. Lo que ninguno de los dos sabía era que alguien mentiría, y esa mentira haría que Haru no regresara nunca. Desde ese momento, una promesa rota empezó a marcar sus vidas, aunque ellos todavía no lo sabían. Emiko llegó a la estación antes de que saliera el sol. Se sentó en el mismo banco, apretando entre sus manos la promesa que Haru le había dejado. Estaba segura de que él aparecería. Siempre cumplía su palabra. Siempre. Pasó el primer tren. No era ese. Pasó el segundo. Tampoco. Emiko miró el reloj, luego las vías, luego a la gente que se iba con alguien o volvía con alguien. Ella seguía sola. Las horas se hicieron largas, pesadas, silenciosas. Cuando cayó la tarde, todavía esperó un poco más. Pensó que quizá algo lo había retrasado. Quizá mañana. Así que volvió al día siguiente. Y al otro. Y al otro más. Al principio, la esperanza la mantenía de pie. Después, la esperanza empezó a cansarla. Cada tren que llegaba sin Haru era una pequeña herida nueva. Nadie le dio explicaciones. Nadie le dijo qué había pasado. Solo quedó el banco vacío, y una promesa que ya empezaba a doler más que la ausencia. Y en algún lugar, muy lejos de ahí, Haru tampoco estaba donde debía estar. El tiempo pasó, aunque para Emiko parecía que se había detenido en esa estación. Los días se convirtieron en meses, y los meses en años. Dejó de ir todos los días, pero nunca dejó de mirar los trenes con la misma pregunta en el corazón, ¿por qué no volvió? Aprendió a sonreír frente a otros. Aprendió a trabajar, a seguir adelante, a decir que estaba bien. Pero algunas noches, cuando todo estaba en silencio, la promesa regresaba como un eco que no se apaga. No sabía si Haru la había olvidado, o si algo peor había pasado. Muy lejos de ahí, Haru también vivía con un silencio parecido. No estaba en la estación. No estaba donde debía estar. Cargaba una vida que no había elegido del todo y una culpa que no sabía cómo explicar. A veces pensaba en volver. A veces pensaba que ya era demasiado tarde. Ambos seguían respirando. Ambos seguían viviendo. Pero algo en ellos se había quedado detenido en el mismo día, en el mismo andén. Y lo más doloroso era esto, ninguno sabía la verdad del otro. Y esa verdad, todavía oculta, seguía creciendo como una sombra entre los dos. Muchos años después, la estación seguía en el mismo lugar, pero Haru ya no era el mismo. Ahora caminaba lento, con la espalda encorvada y el rostro lleno de tiempo. Cada domingo, sin falta, iba y se sentaba en el mismo banco de madera. Siempre en el mismo. La gente pensaba que era solo una costumbre de viejo. Nadie sabía que era una promesa que nunca pudo cumplir. Haru miraba los trenes llegar y partir, uno tras otro, como si en alguno pudiera venir el pasado. A veces cerraba los ojos y veía a Emiko joven, bajo la lluvia, esperándolo. Entonces los abría rápido, como si ese recuerdo doliera más que la soledad. Nunca preguntaba por ella. Nunca decía su nombre. Pero siempre dejaba el banco limpio, como si alguien más fuera a sentarse allí. Nadie sabía por qué venía. Nadie sabía qué esperaba. Lo único cierto era que Haru seguía volviendo, no porque creyera que ella aparecería, sino porque no sabía cómo dejar de hacerlo. Y en algún lugar, no muy lejos de esa misma estación, Emiko seguía viviendo sin saber que la promesa, aunque rota, todavía respiraba. Ese día aparecía uno más. Haru llegó temprano y se sentó en su banco de siempre. Miró las vías sin esperar nada, y entonces la vio. Emiko caminaba despacio, con el cabello blanco y el mismo gesto serio que él recordaba. Por un momento pensó que era su imaginación. Pero no. Era ella. Después de tantos años, estaba ahí. Haru quiso levantarse, pero su cuerpo no respondió como antes. Cuando por fin se acercó, Emiko lo miró sin reconocerlo.
Solo vio a un anciano cansado. Pasaron unos segundos, y entonces lo entendió. No sonrió. No lloró. Solo dijo: «Llegas tarde». Esa frase cayó entre ellos como todo lo que nunca se dijeron. Haru quiso explicar. Quiso decir su nombre, su miedo, su culpa. Pero las palabras no salieron. Emiko lo miró en silencio, como si estuviera frente a alguien que había esperado y enterrado al mismo tiempo. Se sentaron en el banco. No hablaron mucho. El ruido del tren llenó lo que ellos no podían decir. Ese día se separaron otra vez. Pero algo había cambiado, ya no era solo una promesa rota. Ahora había preguntas. Y algunas verdades que todavía nadie se atrevía a decir. Emiko no durmió esa noche. El rostro de Haru volvía una y otra vez, mezclado con el recuerdo del joven que esperó tantos años. Quería respuestas, pero también tenía miedo de escucharlas. Al día siguiente volvió a la estación. No sabía por qué, solo sabía que debía hacerlo. Haru ya estaba ahí, sentado en el banco, con las manos temblando sobre el bastón. Hablaron poco al principio. Frases cortas. Silencios largos. Hasta que Emiko preguntó lo que llevaba décadas guardando. «¿Por qué no volviste?» Haru bajó la mirada. Dijo que nunca quiso irse para siempre. Dijo que algo pasó. Que alguien mintió. No dio nombres. No dio detalles. Solo dijo que perdió el camino de regreso. Emiko escuchó sin interrumpir. Parte de ella quería creerle. Otra parte estaba cansada de esperar incluso ahora. No hubo perdón. No hubo gritos. Solo una verdad incompleta que dolía más que una mentira clara. Se despidieron sin saber qué hacer con lo que habían dicho. Y aunque por primera vez una explicación había aparecido, la pregunta más grande seguía en el aire: ¿quién los separó, y por qué? Desde ese día, empezaron a verse sin ponerse de acuerdo. Siempre en la estación. Siempre en el mismo banco. Como si el lugar los llamara. No hablaban mucho. A veces recordaban cosas pequeñas, una risa, una calle, un día de sol. Otras veces solo miraban pasar los trenes. El silencio entre ellos ya no era vacío, pero tampoco era paz. Emiko seguía sin saber si creerle. Haru seguía sin decir toda la verdad. Cada encuentro era un paso cerca, y al mismo tiempo, un paso más dentro de algo que dolía. Había días en que reían, como si fueran jóvenes otra vez. Y otros en que no podían mirarse a los ojos. Haru parecía más cansado. A veces se quedaba sin aire. A veces apretaba el bastón con fuerza, como si escondiera algo más que palabras. Emiko lo notaba, pero no preguntaba. Tenía miedo de lo que podía descubrir. Ambos sabían que el tiempo no estaba de su lado. Pero ninguno dijo cuánto tiempo quedaba. Y mientras los domingos pasaban, la estación seguía guardando un secreto, uno que pronto ya no podría seguir escondido. Haru sabía algo que Emiko no. Cada mañana le costaba más levantarse. Cada paso era más lento. Pero cuando iba a la estación, fingía estar bien. No quería que ella lo mirara con pena. Prefería que lo mirara como antes, aunque fuera por unos minutos. En su casa, escribía cartas que nunca enviaba. Las leía, las rompía, y volvía a empezar. En una de ellas dejó palabras que no se atrevía a decir en voz alta. No explicó todo. Solo pidió perdón por llegar tarde a su propia vida. Emiko notaba que algo cambiaba. Haru se cansaba rápido. A veces se quedaba en silencio mirando sus manos, como si ya no le pertenecieran. Ella quiso preguntar, pero el miedo volvió a detenerla. Ese domingo, Haru no habló casi nada. Solo miró la estación como si se estuviera despidiendo de ella. Cuando se levantó para irse, dejó algo bajo el banco. Emiko no lo vio. Todavía. Y mientras el tren pasaba, una verdad seguía esperando el momento de caer, como una despedida que nadie estaba listo para escuchar. Emiko llegó a la estación como siempre. Miró el banco. Haru no estaba.
Al principio no se preocupó. Pensó que quizás se había retrasado. Se sentó y esperó. Pasó un tren. Luego otro. El banco seguía vacío. Miró alrededor buscándolo entre la gente, pero nadie venía hacia ella. El tiempo empezó a sentirse raro, más lento, más pesado. Emiko apretó su bolso con fuerza, como hacía antes, cuando aún esperaba a un joven que no volvía. Se levantó. Caminó un poco. Volvió a sentarse. Haru no llegó. Un hombre se le acercó. Dijo su nombre con cuidado. Le habló en voz baja. Emiko no entendió todo al principio. Solo entendió una palabra. Después otra. Y luego el silencio. Sus piernas temblaron, pero no cayó. Horas más tarde, sola, volvió al banco. Algo llamó su atención debajo de la madera. Lo tomó con manos lentas. Era un sobre. Con su nombre. No lo abrió. Todavía no. Porque algunas verdades pesan tanto, que primero hay que encontrar fuerzas para poder mirarlas. Emiko se sentó en el banco de madera cuando la estación ya estaba casi vacía. El ruido de los trenes parecía más lejano, como si el mundo hubiera bajado la voz por respeto. Miró el sobre con su nombre durante mucho tiempo. No lo abrió de inmediato. Tenía miedo. No de lo que decía, sino de lo que confirmaría. Cuando por fin lo hizo, sus manos temblaban. La letra era de Haru. Él le contaba la verdad que nunca pudo decirle. Le habló de la mentira que los separó, de la decisión que no fue suya, del día en que intentó volver y ya era demasiado tarde. Le habló de los años vividos con culpa, de los domingos en la estación, de cómo nunca dejó de buscarla, aunque supiera que no tenía derecho a pedir nada. También le confesó su enfermedad. Le dijo que no quiso decirlo porque no quería que ella volviera por lástima. Quería que volviera, solo si su corazón todavía lo reconocía. Emiko cerró los ojos. Todo ese tiempo, no fue abandono. Fue una vida rota por una verdad que llegó demasiado tarde. Lloró. No con rabia. No con reproche. Lloró por los años perdidos, por las palabras que no se dijeron, por el amor que sobrevivió incluso al silencio. Miró las vías una última vez. Ya no esperaba a nadie. Pero tampoco estaba vacía. Porque ahora sabía. Días después, volvió a la estación. No para buscar a Haru. Sino para despedirse de lo que fue y de lo que nunca pudo ser. Se sentó en el banco, respiró hondo y, por primera vez en muchos años, sintió paz. El andén seguía ahí. Los trenes seguían pasando. Pero el peso en su pecho ya no estaba. No todos los amores llegan a tiempo. No todas las promesas se cumplen. Pero algunas verdades llegan justo cuando más se necesitan. ¿Mensaje final? A veces la vida no te devuelve lo que perdiste. Pero te enseña a soltar sin perderte a ti mismo. Muchísimas gracias por esta historia de romance. Nos vemos.